ชื่อไหมถ้าผมบอกว่าตั้งแต่ป .1 2 3 4 5เธอไม่เคยขาดเรียนแม้แต่วันเดียวนะครับสุขภาพดีตลอด5 ปี Never absent. Do you believe me? ไม่เคยขาดเรียนเลย Am I bluffing? พูดได้หรือเปล่า I'll prove to you. เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้เห็น I'll show you her report card in school. เดี๋ยวจะให้ดูสมุดผม Grade 1. ป .1 You can also look at the grade ดู because เกรดด้วยก็ได้นะครับ maybe the genes come from the father. บางทีมันอาจจะเป็นพันธุกรรมเชื้อเลือดพ่ออะไร Number of days in school 203 times present 203. Tardiness 0. นะครับจำนวนวันเรียน203 วันจำนวนวันที่เข้าเรียน203 วันวันที่ขาดเรียน0 That's grade 1. Grade 2, also very high grades. Attendance perfect, tardiness 0. ป .2 ก็ไม่ขาดเรียนเหมือนกันคะแนนก็ยังสูงเหมือนเดิม Grade 3, ป perfect attendance, tardiness 0. .3 ไม่มีการขาดเรียนเช่นกัน Grade 4, perfect attendance, tardiness ไม่มี 0. การขาดเรียนเช่นกัน And of course, grade 5, that was the last grading last December. Also very high grade, just like the dad. เกรด5ก็ในป .5 ก็ Perfect attendance as well, and เท่าที่ zero ผ่านมาถึงเดือน tardiness. ธันวาคมก็ยังไม่เคยขาดเรียน She has never been absent. ยังไม่เคยขาดเรียน She has never been absent because she's been taking transfer factor since grade 1. เธอไม่เคยขาดเรียนเลยเพราะเธอบริโภค transfer factor เป็นประจำทุกวันตั้งแต่ป .1 It doesn't mean that she doesn't get sick. Once in a while, she comes home with a little fever. ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่เคยป่วยนะครับบางทีเธอกลับมาจากโรงเรียนกลับมาถึงบ้านก็มีไข้นิดหน่อย So she would say, Dad, I have fever. So I gave her a little paracetamol with higher dosage of transfer factor for that day. นะครับผมก็บอกโอเคไม่เป็นไรมีไข้นิดหน่อยผมก็ให้พาราเซตามอลแล้วก็ให้ transfer factor ที่โดสสูงหน่อย So she goes to bed, and the following morning I ask her, J.A., are you okay? ๆแล้วเธอก็เข้านอนวันรุ่งขึ้นผมถามว่าลูกเป็นไงบ้าง She said, I'm okay. I don't have fever. So she goes back to school. เธอก็บอกว่าอาการปกติ That's สามารถ why ไป she โรงเรียน has ได้ perfect attendance. นั่นก็คือสาเหตุที่ทำไมเธอถึงไม่เคยขาดเรียน So this is a study about secretory IgA. นี่ก็เป็น secretary IgA นะครับ Secretory IgA is found mainly in our saliva. secretary IgA นี่จะพบได้ก็ในน้ำลายของเรา Sometimes you eat using your fingers. บางทีเราหยิบอาหารด้วยมือนะครับที่อาจจะไม่ And สะ if อาด your fingers is dirty, bacteria can get in through your mouth. แล้วถ้ามือเราไม่สะอาดนะบางทีแบคทีเรียมันก็จะเข้าไปสู่ผ่านปากเรา So the main protection of our saliva has antibody on it. นะครับน้ำลายของเราก็จะมีแอนติบอดีอยู่ในนั้น So this is a study of 24 patients who took transfer factor, trifactor, and Uvida. นี่ก็เป็นการศึกษาระหว่างคน24 คนที่บริโภค transfer factor trifactor ที่โอมิดาเป็นเวลา2 สัปดาห์ And weekly salivary collection for determination of secretory IgA was done. แล้วก็มีการเก็บตัวอย่างของน้ำลายเพื่อที่จะตรวจวัดหา IgA The result? ผลก็คือว่า Blue one is before transfer factor, and the red one is after 5 weeks of transfer factor. สีน้ำเงินก็คือก่อนบริโภค transfer factor และสีแดงก็คือหลังจากบริโภค transfer factor Before and after. นี่คือค่าวัดก่อนและหลัง There was 73% increase in secretory IgA after 5 weeks. SIGA เพิ่มขึ้น 73% หลังจาก 5 สัปดาห์ Before, ก่อน after. และหลัง Result was statistically significant increase in secretory IgA in as little as 2 weeks, 95%, and after 5 weeks, 100%. นะครับผลสถิติพบว่าภายใน 2 สัปดาห์เนี่ยผู้ที่เข้าร่วมการทดลองเนี่ย95%ปรากฏว่ามี IgA เพิ่มขึ้นในน้ำลาย แต่หลังจาก 5 สัปดาห์ทุกตัวอย่างทุกคนมีปริมาณ IgA เพิ่มขึ้นในน้ำลายครับ Because of this study, I made it the basis that if you want to try transfer factor for the first time, ถ้าจากการศึกษานี้นะครับผมก็ถือเป็นแบบกฎอ้างอิงเลยว่าถ้าคุณต้องการที่บริโภค transfer factor เป็นครั้งแรก minimum trial period should be 5 weeks. การทดลองใช้ครั้งแรกอย่างน้อยควรจะต้อง 5 สัปดาห์ Because I believe at 5 weeks, all patients should have increased transfer factor and effectivity. นะครับเพราะผมเชื่อว่าหลังจาก 5 สัปดาห์เนี่ยผู้ป่วยทุกคนเนี่ยปริมาณของภูมิคุ้มกันจะดีขึ้น แล้วก็จะทานtransfer factor อย่างสม่ำเสมอ After 5 weeks, I measured the clinical response. หลังจาก 5 สัปดาห์ผมก็จะวัดการตอบสนองทางคลินิก
meaning if the tumor has downgraded, it has become smaller, the patient feels better, there's a feeling of well-being, patient is able to sleep, lesser pain. ผมจะดูว่าขนาดของเนื้อร้ายเนี่ยมันเล็กลงไหมผู้ป่วยมีรู้สึกว่ามีอาการดีขึ้นไหมมีความเจ็บปวดน้อยลงไหม Those are clinical signs of improvement. นั่นเป็นสัญญาณทางคลินิกว่าอาการพวกเขาดีขึ้น 95 to 98 of my patients would say clinically improved. นะครับ95 ถึง98ของผู้ป่วยผมเนี่ยเราสามารถพูดได้เลยว่าในทางคลินิกเนี่ยพวกเขามีอาการดีขึ้น But very a few percentage wouldn't respond to this treatment. นะครับแต่มีจำนวนน้อยมากนะครับที่ไม่ได้ตอบสนองกับการปฏิบัติรักษาแบบนี้ So I prudently tell them to stop transfer factor. It might not be for them. นะครับผมก็บอกให้เขาเลิกทาง transfer factor ครับเพราะอาจจะไม่เหมาะกับเขาก็ได้ I have to be honest to tell them that transfer factor might not be for you. It's also unethical to tell them to continue something which is not effective for them. นะครับผมก็จำเป็นต้องบอกเขานะครับว่า transfer factor มันอาจจะไม่เหมาะกับเขามันอาจจะใช้งานไม่ได้ผลกับเขาเพราะมันจะผิดจรรยาบรรณนิดหน่อยถ้าเราเห็นว่ามันไม่ได้ผลก็จะยืนยันให้เขาต้องใช้มันต่อไป Mind you, 95 to 98% of my patients are happy patients because transfer factor works for them. นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าผู้ป่วยของผม 95-98% ของผู้ป่วยผมทั้งหมดเป็นผู้ป่วยที่มีความสุขกับการที่อาการของเขาดีขึ้น Okay, NK cell. Do you know what's NK cell? NK cell เซลล์เป็นที่5รู้จักไหมครับ What is NK cell again? NK cell คืออะไรนะครับ Very good. Natural killers are you are listening, sir. This is done by up to 11 years on 3,624 patients over 40 years old. นี่เป็นการศึกษาที่ใช้เวลาถึง 11 ปีระหว่างผู้ใหญ่ที่ 3,600 กว่าคนที่อายุเกิน 40 ปี Result high natural killer cell activity. The risk of cancer is low. And if you have low natural killer cell activity, the risk of cancer is high. ถ้า NK cell มีกิจกรรมมากๆในความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งก็จะต่ำแล้วถ้า NK cell มี activity ต่ำโอกาสความเสี่ยงของมะเร็งก็จะสูงขึ้น Ladies and gentlemen, this is the reason why a lot of people have cancer now because a lot of people have low NK cell activity. นี่ครับนี่คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมปัจจุบันคนถึงมีเป็นมะเร็งกันมากมายเพราะปัจจุบันนี้คนจำนวนมากมี NK cell activity หรือมี NK cell พวกเขาเนี่ยมีความตื่นตัวค่อนข้างน้อย Who wants to have high NK cell activity here? ใครอยากจะให้ NK cell เซลล์เป็นค่าตื่นตัวสูงขึ้นกว่านี้ครับ Those who did not raise their hand will become my patient. คนที่ไม่ได้ยกมือมีโอกาสจะเป็นคนไข้ผมแน่ So I'll teach you how to have high NK cell activity. เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการที่คุณจะทำให้มันมีNK cell มันตื่นตัวมากขึ้น So percentage increase in NK cell activity. If you take the transfer factor advance, this is our advance, it will increase it by 283%. This is the plus, 437%, and interleukin 389%. นะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์ของการเพิ่มขึ้นของNK cell activity นะครับถ้าเราใช้ transfer factor advance ฝาสีฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น 283%และถ้าทาง plus นะครับมันจะเพิ่มไป 437%นี่คือ interleukin 2 นะครับนี่เป็นยาที่บริษัทยาจ่ายให้มันจะเพิ่ม 389% Interleukin 2 is the injectable transfer factor that I told you coming from the white blood cell. It will cost $100 per vial daily injection. นะครับ interleukin 2 นี่มันมีราคาประมาณหลอดละ$100นะครับซึ่งต้องเป็น NK cell ที่สกัดออกมาจากเลือดเป็น transfer factor ที่สกัดออกมาจากเลือดซึ่งต้องฉีดทุกวันหลอดละ$100 This is a study by the JANA test result, Journal of American Nutraceutical Association. นี่ก็เป็นการทดสอบของ JANA นะครับวารสารของ Nutraceutical ของสหรัฐอเมริกา This is done for 7 years using 198 products. นี่ก็เป็นการศึกษาที่ใช้เวลา 7 ปีกับผลิตภัณฑ์198 ตัว Here's the top 8 product. Remember Noni juice? นี่ก็คือ1 ใน 8 อันดับแรกนะครับจำน้ำลูกยอได้ไหม Look at their activity, only นะครับ 15%. ความตื่นตัวแค่ 15% Other products beyond compare, nothing even reaches 100%. ตัวอื่นๆก็ถ้าเทียบกันไม่ได้เลยไม่มีตัวไหนถึง 100% But look at our transfer factor advance, 283%. แต่ดู transfer factor advance เราครับฝาสีฟ้า 283% Plus 437%. plus 437%
Well, these are just figures. Do you think that will transfer or translate into effectivity? นะครับนั่นก็เป็นแค่ตัวเลขมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นไหม Here's a study by a Russian in the Russian Academy of Medical Sciences by Dr. Kishilevsky. นี่ก็เป็นการทำการศึกษาเพิ่มเติมของรัสเซียนะครับโดยดร. Kishilevsky He made a study on the anti-tumor and cytotoxic activity of the natural killer cells. เขาได้ทำการศึกษาในการต่อต้านเซลล์มะเร็งของ natural killer cell So what he did was place natural killer cell, 60,000 natural killer cells in each of the tumor wells. สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอาเซลล์เพชฌฆาตใส่เข้าไปในหลอดทดลองนี้60,000 เซลล์ต่อหลอด Then he added the additives, regular transfer factor in each of these different wells. นะครับเขาก็จะเอา transfer factor ใส่เข้าไปในแต่ละหลอดเนี่ยแบบสูตรต่างๆกันตั้งแต่สูตรดั้งเดิมสูตร advanced plus แล้วก็อินเทอร์ลีคินด้วย After each additive is added, he added the tumor cells, 30,000 leukemia cells in each of the different tumor wells. หลังจากผลิตภัณฑ์เหล่านั้นสูบใส่เข้าไปในหลอดแล้วเขาก็จะเติมเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวเข้าไปประมาณ 30,000 เซลล์ในแต่ละหลอด Incubate these for 48 hours and measure how many of these tumor cells are killed. เอาไปเพาะไว้ 48 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมาดูว่าปริมาณของลูคีเมียเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ที่ถูกฆ่าตายไป So after 48 hours, here's the result. หลังจาก 48 ชั่วโมงนะครับผลลัพธ์คืออย่างนี้ครับ Percentage cancer cells killed. เปอร์เซ็นต์ของเซลล์มะเร็งที่ถูกกำจัดทิ้ง Our advance kills almost 69% of the tumors. Advance ของเรากำจัดทิ้งไปได้ 69% But look at the plus, it kills 97% of the cancer cells after 48 hours of incubation. นะครับ Transfer Factor Plus สามารถกำจัดทิ้งไปได้ถึง 97% หลังจากบ่มเพาะไว้ที่ The injectable interleukin, which is quite expensive, only kills 88%. Interleukin 2 แบบฉีดนะครับที่ค่อนข้างแพงก็ฆ่ากำจัดได้แค่ 88% So our plus is even more effective than the injectable, which is more expensive. Plus ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบฉีด Interleukin 2 Interleukin 2 อีกทั้งที่มันแพงกว่า Because of this very effective study by the Russian, it's now a Russian law. If you're admitted in a Russian hospital, you'll be given transfer factor plus. เพราะผลการศึกษาของแพทย์ชาวรัสเซียเนี่ยดังนั้นในรัสเซียเขาถึงอนุญาตให้ใช้ถ้าคุณป่วยเป็นมะเร็งเข้าไปในโรงพยาบาลที่รัสเซียเขาจะจ่าย transfer factor plus ให้คุณ Do you think you'd like also this to happen in Bangkok? คุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นในกรุงเทพได้มันจะดีไหม If this happens in Bangkok, you'll be out of business, all of you, because only doctors can prescribe transfer factor. ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ในกรุงเทพพวกเราก็ไม่มีทางทำมาหากิน เพราะว่าก็ต้องให้หมอเป็นคนสั่งจ่ายเท่านั้น So it's a good thing you have 4 Life here because you can distribute transfer factor. But in Russia, it's now only doctors who can prescribe transfer factor there. ในรัสเซียเนี่ยมีแต่หมอเท่านั้นนะครับที่จะจ่าย transfer factor ให้ได้โชคดีที่นี่เรา4 Life แล้วหมอไม่ได้สั่งจ่าย transfer factor เพราะฉะนั้นมีแต่พวกเราเท่านั้นแหละครับที่จะสามารถจำหน่าย transfer factor ให้ผู้ป่วยได้ I'll share with you the evidence base of transfer factor. How effective transfer factor is. เดี๋ยวเราจะแบ่งปันให้ฟังถึงหลักฐานการพิสูจน์ประสิทธิภาพของ transfer factor. We doctors do this just simply make our prescription of transfer factor. I have to make sure that it is effective based on medical science facts. ในฐานะแพทย์เนี่ยเราไม่สามารถอยู่ๆก็จ่ายอะไรให้ผู้ป่วยได้ในการที่จะตัดสินใจจ่ายอะไรให้ผู้ป่วยบริโภคเนี่ยเราจะต้องมีหลักฐานที่ยืนยันทางการแพทย์ว่ามันได้ผล A lot of your neighbors, friends will tell you transfer factor is very effective. เพื่อนฝูงคุณคนที่คุณรู้จักหลายๆคนก็จะเล่าให้คุณฟังว่า transfer factor มันใช้แล้วได้ผลยังไง So do you think there are contraindications or anybody that should not be given transfer factor? มันมีคำบ่งชี้อะไรไหมครับที่ว่ามีใครที่ไม่ควรจะได้รับ transfer factor Sir, do you believe that there's anybody who should not be given transfer factor? คุณคิดว่ามีใครไหมครับที่ไม่ควรบริโภค transfer factor No. Doctors would believe that patients should not be given transfer factor. นะครับหมอเองก็เชื่อว่าผู้ป่วยก็ควรจะได้รับ transfer factor Because if all patients are given transfer factor, we will have no more patients. หมอไม่อยากจ่าย transfer factor เท่าไหร่นะครับเพราะถ้าจ่ายไปไม่มีผู้ป่วยหมอก็ไม่มีผู้ป่วยไม่รู้จะหาที่จ่าย I'm just kidding พู though. ดเล่น So the contraindication for giving transfer factor are organ transplantation. นะครับ
คนที่ไม่ควรบริโภค transfer factor คือคนที่ไปเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ Example, kidney transplantation. พวกที่ไปเปลี่ยนไตมา The kidney comes from another patient. ไตมันมาจากคนอื่น So the recipient patient who received the kidney will be given immunosuppressive drug by the transplant surgeon. เพราะฉะนั้นผู้รับอวัยวะที่บริจาคมาเนี่ยเขาก็จะได้รับการจ่ายยาที่เรียกยาต้านภูมิยากดภูมิเอาไว้เพื่อไม่ให้มันปฏิเสธอวัยวะที่ได้รับมาใหม่ The doctor intentionally gave immunosuppressive drug to suppress the immune system so that the immune system will not recognize that the kidney is foreign. นะครับหมอตั้งใจที่จะให้ยากดภูมิเลยเพื่อที่จะระภูมิคุ้มกันในร่างกายจะได้มาปฏิเสธอวัยวะใหม่ที่ได้รับจากคนอื่น But mind you, these organ transplant patients are very prone to infection because they are taking immunosuppressive drugs. แต่ผู้ป่วยที่เปลี่ยนอวัยวะมาเนี่ยจะมีความอ่อนไหวต่อการติดเชื้ออะไรต่างๆได้มากเพราะเขากินยากดภูมิเข้าไปเชื้อต่างๆก็จะทำอันตรายเขาง่ายขึ้น And here you are knowing that this patient is very prone to infection, so you give transfer factor to this patient. แล้วเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าโอ้โหผู้ป่วยคนนี้เนี่ยติดเชื้อได้ง่ายแล้วเราก็เลยหวังดีให้เขาทาน transfer factor And the patient who believe in you took transfer factor, ผู้ป่วยคนนี้ก็เชื่อคุณแล้วก็ทาน transfer factor เข้าไป and the immune system gets activated and know that the kidney is foreign and rejected the kidney. ระบบภูมิคุ้มกันก็ตื่นตัวขึ้นมาแล้วรู้ว่าเฮ้ยไอ้ไตนี่มันไม่ใช่ของกูนี่หว่าแล้วมันก็ปฏิเสธไอ้ไตนี่ And whose fault is it? นะครับแล้วเป็นความผิดของใคร So don't give them to organ transplantation. เพราะฉะนั้นก่อนจะจ่ายให้ใครถามเขาก่อนนะครับว่าเปลี่ยนถ่ายอวัยวะมาก่อนหรือเปล่าอย่าจ่ายให้ผู้ที่เปลี่ยนถ่ายอวัยวะมา First study is transfer factor as immunotherapy for TB patient. นะครับ study แรกก็เป็นการทำแบบภูมิคุ้มกันบำบัดสำหรับผู้ป่วยที่เป็นวัณโรค We know for a fact that Dr. Sherwood Lawrence's first patient was a TB patient. เรารู้ในข้อเท็จจริงว่าผู้ป่วยคนแรกของดรลอเรนซ์คือผู้ป่วยวัณโรค TB patients are usually very immunosuppressive. They have very poor immune system, very young and very old. ผู้ป่วยวัณโรคเนี่ยปกติแล้วจะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำมาก So according to Dr. Fabre, you give this to TB patient, they improve. ๆนะครับดรฟาเบรได้จ่าย transfer factor ให้ผู้ป่วยวัณโรคแล้วอาการเขาดีขึ้น Next, we have measles. นี่ก็เป็นโรคอะไรนะฮะหัดMeasles, yeah, it's caused by a virus. Just recently in the Philippines, we have measles outbreak. There are many small babies who died from measles in the Philippines just recently. เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีเด็กเล็กๆในฟิลิปปินส์เนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคหัดเยอะมาก According to Fergotti et al., it's effective for complicated measles patients. นะครับฟาราโกก็เอา transfer factor จ่ายให้ผู้ป่วยที่ Is dengue also very prevalent here in Bangkok? ไข้เลือดออกเยอะไซโคลมอนมา Oh, in the Philippines, it's very prevalent, especially during the rainy season. ไข้เลือดออกนี่ก็เป็นกันมากนะครับปีที่แล้วผมก็เข้าโรงพยาบาลไป4 วันด้วยไข้เลือดออกที่ฟิลิปปินส์ก็เป็นกันมากเช่นกัน So the vector is a mosquito, and the mosquito will bite you carrying the dengue virus. นะครับเชื้อมันก็อยู่ในยุงลายนี่นะครับแล้วเมื่อยุงกัดเรามันก็จะส่งไวรัสต่อให้เรา The first symptom of dengue is usually lowering down of your platelet count. นะครับอาการแรกๆเห็นได้ชัดของคนเป็นไข้เลือดออกคือเกล็ดเลือดจะลดต่ำลง So if you have patients who has dengue and the platelet starts to go down, please give them transfer factor plus and the platelet will start to increase. นะครับถ้าคุณมีผู้ป่วยที่พบว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกเนี่ยเริ่มให้ transfer factor plus แล้วเกล็ดเลือดก็จะเพิ่มสูง Transfer factor is very effective against viruses. นะครับ transfer factor นี่ทำงานในการสู้กับไวรัสได้อย่างได้ผล The number one killer is not cancer. นะครับฆาตกรหมายเลข 1ไม่ใช่มะเร็ง It's cardiovascular disease. มันคือโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจครับ Heart attack for short. นะครับโรคพวกหัวใจวายอะไรต่าง Just one heart attack and you're dying. ๆหัวใจวายครั้งเดียวคุณอาจจะตายได้เลย The cause of heart attack is actually infection of the arteries which can lead to heart attack. นะครับการสาเหตุของโรคหัวใจหรือหัวใจวายนี่มันก็เป็นการอักเสบของหลอดเลือด And the common cause of infection